Nogle af verdens dygtigste breakdansere har konkurreret mod hinanden i København. Vi var i selskab med verdens äldste hiphopper, og hun hedder selvfølgelig Crazy Grandma. Jag kommer från Sverige, jag heter Crazy Grandma som breakare, civilt heter jag Monica Massuda och jag är här nere för att titta på Circle Sensation och kanske jamma lite själv också. Monicas store passion er breakdance. Hun er 66 år og tager gerne den lange tur fra Stockholm for at danse. Jag älskar breaking och det här är ett stort breaking-event. Jag tänkte B-boys there. Men først skal udstyret være på plads. Huen, knæbeskytterne, trøjen. Og så er Crazy Grandma klar til den store aften. Let's go! Jag ska vara här till klockan 10 och nu ska jag gå in och köra. Og så er der fri dans, og det er en chance, Monica ikke lader gå fra sig. Give it up for Crazy Grandma! 63 år gammel og mad fresh! Ja, respekt, som jeg tror, man vil sige, det miljø. Fuldstændig stor respekt.